بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi salminii on, mi lanndike si tanaa alaa e mon gooto kala ko hikkori e nder anno e fewndo saa'i. Hiɗen toro Allah kala ko saa'i tawdi mo e newende, Allah ɓeydan mo. Kala ko saa'i ka tawdi mo e sattende, en torike Allah ko kanko waawi ittude, yo Allah on ittan mo. E haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko mi faalaa anndintinde hoore am, mi anndintina en, en fow, haray ko donkin on wonɗo daraade ɗon, si Allah on tawnii en e tenen aroowo ɗoo wonay goo donki. E haray musiɓɓe, ko nafaaji honɗi woni nder ton, haray ko ɗin faalaɗen yewde ɗoo fii mun e nder toɓɓe nayi wonɗe nder ton ɗen, ko mi anndi ɗoo fii mun nii nii kon. Haray aran ɗun, ɗun e toɓɓere aranere nden, Nelaaɗo maaki, ɓe maaki ko damal ɓangingol ɓure wonɗe e nder e hoorugol lewru donkin ndun. E toɓɓere ɗimmere nden, ɓe wi'i fahin ko damal ɓural nafa wonka e nder hoorugol e nder lewru, e nder balɗe 10 arande ɗaa, ko lewru ndun fow ɓe wi'i. Lewru ndun ɓe maaki. Ɗimmun ɗun ɓe maaki hoorugol e balɗe 10 arane ɗen, e moƴƴereeji kala ko takki e nder ɗun ɗon, e nder ɗen balɗe 10 arane. Wona okkugol fii ɓe waata hoorugol, okkugol jantagol innde Allah, juulugol, hiwragol siɗɗo mun, ndaarugol nawnuɓe, waltagol nawnuɓe, wowlugol ko moƴƴi, haray nafa mun ko woni ton e toɓɓere ɗimmere nden. E haray toɓɓere tammere nden, ɓe wi'i ko damal nafa mawka wonka e nder hoorugol ɲande Arafa on. Toɓɓere nanaɓere nden, ɓe wi'i ko hettugol layya on. E haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e nder non ɗiɗo piiji nayi, an kadi eto heɓaa gootel e majji, maa waɗaa ɗi fow. Si en faami moƴƴa aranun ɗun, ko fii lewru ndun fow ɓe wi'i, hoorugol e mayru. Kono lewru fow hooretaake si hinaa suumayee. Ɗun yo huunde laaɓu, ko ndun ɗon tun Nelaaɗo hoori lewru ndun timmundu, ko heddii kon ɓe hooraali hay nde wootere lewru timmundu si hinaa suumayee. Kono non si a heɓii balɗe 15 e mayru, haray no moƴƴi maa ko ɓuri ɗun ɗon. Si tawii a waawaali, awa hooraa balɗe jeenay ɗen, arane ɗen, ko donkin e waɗaa ɗi moƴƴereeji ɗi sifiɗen fii mun ɗaa. Si a heɓoyaali ɗun ɗon kadi few, waɗoyaa, hooroyaa ɲande Arafa on. Si a heɓoyaali kadi ɗun ɗon, awa ko layya. Ko taw ɗiɗo nayi kala, a ronkay gootel e majji ɗi waɗɗa. Hadiise arano on ko filli mo ko Abu Hurayra. Qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i Nelaaɗo Allah on ɓe maaki on mo jam e kisi woni e muɗum. Afdalu siyam, ko ɓuri moƴƴude e hoorugol fow, ɓe maaki, ba'da Ramadan, si tawi suumayee on feƴƴii, ɓe maaki ko shahrullahil muharram, ko hoorugol e lewru Allahu hormeteendu mun ndun. Ɗun ko hondu donkin on. Si tawi suumayee on feƴƴii, haray alaa lewru nde banii Aadama no hoore e muɗum heɓa baraaji mawɗi, ko ɓuri lewru wondu daraa ɗoo ndun. Ɗimmun ɗun, ko filli hadiis on ko an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, qaala, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma min ayyamin amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hajil ayyam. O wi'i wondema Nelaaɗo nde ɓe maaki, alaa woo e gollal ngal banii Aadama no golla, hara si a gollii a heɓay baraaji heewuɗi haa hewtitoo e ɗee ɲalaaɗe ɗoo. O wi'i honɗe non fii en faamu, ɓe wi'i yaani ayyaamul asr, ɓe maaki ɗee ɲalaaɗe 10 attiiɗe ɗen ka donki. Nde ɗun ɗoo wannoo, faamen huunde wootere, on anndi sahaabaaɓe kamɓe ɓe lanndotono, fii honɗun no ɓe wonno lanndoraade, ko fii yo ɓe annda ɓe anndu, wonaa fii lantoo ɗon toujours haray ko fii o anndaa. Ko heewi e men hannde jama o yiɗaa lanndaade, a yehi si a lanndike ɓen e kaari kan o anndaa huunde kaari, hara yimɓe ɓen no hersi hay lanndagol. Musiɗɗo, lanndagol ko anndaa ko huunde ko e ganndal ɗun jeyaa. Yo neɗɗo lanndo si o anndaa woto o huccu tun o waɗa. Ko fii yo ɓe anndaa ɓen anndu. Jooni non, ɓe wi'i, "Yaa Rasuulullaahi," ɓe wi'i, "Walaa jihaadu fii sabiilillaahi, wonaa waɗugol kadi jihaadu fii Alla ɓuri ɗum ɗoo haray heɓugol baraaji ɗee balɗe 10 ɗoo? Yalta yaha jihaade, waɗa geere, barma, wara, barmintineɗaa, woɓɓe maaya e nder muuɗum. Wonaa ɗum ɗon ɓuri e wollugol ko moƴƴi e ɗee balɗe 10, arane ɗon hoorugol ɗe dokkal e ko nanndi e ɗin piiji?" Qaala, Nelaaɗo maaki, "Walaa jihaadu fii sabiilillaahi illaa rajulun kharaja bi nafsihi wa maalihi falam yarji' min zaalika bi shay'in." Ɓe maaki, si hinaa gorko, o mooɓa jawdi makko kala ko o jogii, o yeeya magasinji makko, o yeeya galleeji makko, o ƴetta piiji kala ko o jogii, o yeeya fow, o ƴetta koy ɗin mbuuɗi, o waɗa e nder saaku, o wakko, o yaha fii sabiilillaahi, o maaya ton. Anndi si tawi goɗɗo yaadi ɗum ɗon, hannde kadi alaa ko yeddondire ɓaawo fii jawdi. O yaadi e mum fow. Ɓe maaki haray ko oo ɗoo pet ɓuri oo golluɗo ko moƴƴi e nder ɗee balɗe 10 arane ɗoo ko donki. Musiɗɗo, haray wakkilo ɗe moƴƴa. Toɓɓere tammere nden ko filli hadis on ko an Abi Qatada radiyallahu anhu, qaala, su'ila Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an sawmi yawmul Arafa. O wi'i Nelaaɗo nde lanndaama fii ko fii honɗun hoorante ñande Arafa, Nelaaɗo. Anndi toujours e Lislaamu yewtata ko heewi, si a waɗi ɗum ɗo a heɓay ɗum ɗo, si a waɗi ɗum ɗo a heɓay ɗum. Awa jooni non kadi ko honɗun kadi waɗi ɗum ɗo fow kadi, watti ɗum ɗo e Arafa on haray. Kono toujours ko yewtuɗen aranun kon, ko fii yo ɓe annda ɓen fayintu tande. E fii kadi si tawi woni a waawi ronki waɗde ɗiɗi arani ɗiɗi, yo taw an kadi a heɓay tammo on, o moy, wota ronkude ɗi fow. Nelaaɗo maaki honɗun? Qaala, ɓe maaki, yukaffiru sanatal maadi wal baaqi. Ɓe maaki, si tawi woni a hoori ñande Arafa, Alla ittante, hoɓɓitay, koorita e ma kala bakkaatu mo bonnuɗaa hitaande feƴƴunde nden, e hitaande nde fewnɗaa e mun ɗoo nden. Ɗoo e anen fow Alla hoɓɓitante kala bone mo waɗɗaa, Alla yaafoto ma. Ko ɗum waɗi si hoorugol ñande Arafa on haray no moƴƴi. Haray en torondiri non ɗoo kadi. Si tawii ko aranun lewru ndun fow a heɓaali feere ko fanɗi ɗoo balɗe 15, balɗe 20 e mayru, awa heɓu an kadi hooru balɗe jeenayi ɗen arane ɗen ka donkin. Si tawii kadi a ronku ɗum ɗon, wakkilo an kadi hoora ñande Arafa on, wota ronku ɗum ɗon kadi. Musiɗɗo julɓe, wota ɗiɗo fow, wota ronkudu e ɗiɗo. Jooni, fii ka layya, ko Suuratul Kawsara, jooma daal ɗon ko aaya ɗimmo. Ba'da, a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim, bismillahir rahmaanir rahiim. O wi'i, "Fa salli li rabbika wanhar." Maanaa juulan Joomi maa, o wi'i, boroɗaa, bororgal ngol layya. O wi'i, maanaa ko yaa ittu layya. Ittugol layya on ɗoo non, buy no yewta, ɓe wi'a ko farilla, si a fuɗɗike wonaa yaa accu. Fii honɗun non faamaamuye maɓɓe on? Ko sabu ardiya e Qur'aan. E haray musiɓɓe wattane haqqil e kote ka Nelaaɗo maaki, ko ɓuri moƴƴude gollal fow ko duumagol. Fii honɗun woɓɓe ne, si a fuɗɗike wonaa yaa accu. Haray ko dokkal no moƴƴi si a waɗi, kono ko si tawii hiɗa mari feere mun, si a alaa feere mun, Alla fawaali ma, wonaa forcé. Si a heɓi feere, par exemple, hikka, fii ɓeynguure maa nden, hiɗa waawi hettude nagge, si hiɗa mari feere mun. On tato, njowo, njiiɗɗo, hiɗa waawi kafude nagge, waɗon layya. Maa fii an tun e ɓeynguure maa nden. Wota goɗɗo ittan yumma mun tun, maa ben mun tun, acca hoore mun, himo mari feere muuɗum. Hannde non, ka men, ɗum ɗon ɓuri jaasugol hettugol layya e nder de Afrique de l'Ouest fow. A yi'ay buy no ittana mawɓe mum, kono ittantaa hoore mum fes. Ɗum no jeyaa mum ɗum anngal faamugol. Musiɗɗo, kala ko gollataa e dewal, anndu ko fii honno ɗaa gollande gollal ngal e ko honno ngal gollirtee. Yawgol hajju, naɓugol yimɓe no moƴƴi, kono ko an tigi wi'aa yo yaw. Yumma maa lantataake ko hanno ɓe yaha hajju, ben maa lantataake ko hanno ɓe yaha, ko hanno ɓe hetta layya, si tawii ɓe alaa feere muuɗum, ko an marɗo on landitetee. An marɗo coggu dammol, ko an marɗo coggu nagge, ko an landitetee ko hanno hetta layya maa on. Wonaa yumma maa e ben maa ɓaa ɓe heɓaali feere muuɗum. Haray si a waɗay, hiɗa waawi anniyaade jooni, okkee, an e fami maa on fow, a ittii nagge. Yoni? Okkee, si hinaa ɗum, si a ittii dammol ngol anniya tun, ko laa amala illa bi niyya. Golle woo alaa ko henna anniya, ɗe anniya ko on kimi maa ko fii fami maa on. Ko tawi ko neene maa, ko baaba maa, ko oɗo maa, ko oɗo. Maa ko fii an min tun. Yoni? Haray musiɗɗo, E nder ɗoo piiji nayi, haray wakkilo an kadi gootel e ɗii ɗoo waɗaa. Maa ɗun ko ɓuri moƴƴude waɗu ɗi fow majji. E haray sa heɓi non kadi feere hikka hittugol nagge, ko arata a waɗi dammol, ko artoyta heɓaali feere mun few, yaa anndu wonaa farilla, wonaa obligatoirement ko maa waɗee, ko si tawii ɗa mari feere muuɗum. Alla fawaali wonki woo sinaa kon ko ki waawi. A yi'ay buy no inna ɗoo kadi sa fuɗɗi kono yaa accutu, haray kadi ko mankugol faamugol ngol waɗi si tawii jamaa on no yewtira non, haray si a fuɗɗike hikka, tawi ko arata heɓaali feere muuɗum, wonaa forcé ko maa itta. Hitaande non kadi heɓuɗaa feere mum woo, a waɗi ko sadaka. Ñande heɓuɗaa feere mum woo, a okki. Ko wi'aa e okku ko on marɗo. Konngol moƴƴol kadi ko sadaka. E haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en turondirii e nder ɗuɗɗi piiji, etoɗen waawen waɗde gootel e majji, maa ɗum waɗen ɗi fow. Ko waɗi non, mi nanino kadi Ustaas amen gooto maakayno, Allah hinno ɓe yaafo, hiɓe maaki Ustaas Salibe Sow, ɓe maakayno wota a jooɗo. Si a golli golle gootun bonkun, Allah ko gootun winndanay ma. Si a waɗi gootun moƴƴun, Allah no winndanay ma 10 haa 700. No ganndal maa ngal e faamu maa on e dewal maa ngal ñiiɓiri woo. Ko non marirɗaa baraaji. Wota an kadi a jooɗo, gootun gootun ɓura 10 10 haa 700. Musiɗɗo, si ɗun ɗon ɓuroyii, alaa ko wullitoyoɗaa yeeso Allah. Hiɗen heewi wi'ugol ko Allah ko yaafotooɗo, Allah yo yaafo en, kono Ceerno ko gollal ngal. On anndi konngol ngol Qur'aana confirmaniino en ɗon. O wi'i ko ko makko Allah, konngol ngol woni koy no ƴeeŋa, kono non ko gollal ngal townata konngol ngol. Wonaa yen wowlu waɗi du'a, hiɗa mari an kadi ɗoo 100 francs maa 100 euros ko ittanaa goɗɗo ɗoo, i sooda dammol. Wota jooɗo ronkaa ittugol, joɗɗaa wi'a okke Allah yaafoto. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torike Allah, yo Allah on tawnu en lewru ndun, o aska en gollitirgol moƴƴereeji ko woni e nder mayru. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم جميعا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.